Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ri Sardas and Luz Medina and family, Apostolado ning Panalangin, Jonel Pamintuan, Regina Marie Ibarra. Para king aldo dang kebaitan di Rosita Santos, Rosette Ambrosio, Erickson Asuncion. Para king espesyal a intensyones da ri Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Jerwin Uliege, Dick Galang. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Among Raul de los Santos, Remigio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Deirit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Nida Villanueva, at ding sabla tang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia nang Annie Razon, familia nang Antonio and Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Manuel, Teresita, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, General Amado de Mata, Merla Mangalus, Ciriaco and Rodolfo Toledano, Marian Ocampo, Victoria Pamintuan, Emiliano and Nieves Sablan, Jose, Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Ricardo and Josephine Caballa, Ramon Senior Ramoneda, Felicidad Reyes, Mary Grace Sabado, Gloria Malig, Felicitacion Guillermo, Dominga Bengco, Conrado Senior Garcia, Leo Bihildo and Juliana Sibal, Laiven Magpok, Soledad Barbosa, Mario, Carmelita and Carmela Nagum, Leonardo Supan, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. At para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pagmasusyan taya ngeni kaniting mumuna nang aldo ning bulan ning October, ing mumuna nang Sabadu, pagmasusyan taya ing piesta nang Saint Therese of the Child Jesus. Metung yang Birhen a Santo. Sisian ta la ngan ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, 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 maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at parating atyung Ibpa, ing maingat mung pamanantabe miraras karing sablang suluk na ning yatu, at mumutus karing sablang bage king e pasabing upaya. Nya agyang ding kagutgutan at kapahamakan ning kasalanan, e ra asira ing malugud mung tangka. Kapamilatan da ring panalangin nang Santa Teresita, saupan mu ke sanang makapagmasusi kaniting Eukaristia, at king lugud ning mal a Anak mu, kamtan mi sana ing kaligtasan at ing kamu. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming i Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu karing amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Job. Mekibat ya i Job king Ginu, ngana: Balu ku, Ginu, ing arapat mu ing sabla, at alang makasagka king nanumang kekang tangka. Kitang mu nung bakit masikan ku lub mangutang king kekang kabiasnan, samantalang metung ku mung taung ala namang beluan. Migsalita ku karing bage a e ku aintindian, karing bage binang pagmulalan a e ku aintindian. Kanitang minuna ing balu ku mu keka, iya ing dimdam ku karing aliwa, dapot ngeni ikit da ka ring sarili kung mata. Inya bina kung pagmarinayan ing sabla kung sinabi, at sisisian ku king alikabuk at abu. Pepanuanan ne ning Dios ing tauling dake ning bie nang Job, maygit king minuna. Meging bandi na la ring 14,000 tupa, 6,000 kamelyu, 1,000 kaparis a baka, at 1,000 gaindung asno. Atin yang pitung anak a lalaki at atlung anak a babai. Inaus neng Jemima ing pangane na karing babai, ing kadua Kezia, at ing bungsu Keren Hapuk. Ala nang babai pa king mabilug a yatu a kasing lagu ra ding anak nang Job. Kalupa ra ding anak nang lalaki, pepamanan na la ring babai. Mebie yang dinalan 40 banua i Job, at ikit na la ring apu na, ding apu na king tud, at ding apu na king talampakan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit tamu pung pakibat, Ginu, anting sala, paras mu kaku ing bendisyun mu. Ginu, anting sala, paras mu kaku ing bendisyun mu. Pagkaluban mu kung beluan ampon kabiasnan, uling kaku lang panaligan ding kekang kautusan. Mekakayap kanaku ing dinalan kung kasakitan, uling kaku lang apagaralan ding kekang kautusan. Ginu, anting sala, paras mu kaku ing bendisyun mu. Balu ku, O Ginu, king e la mangabiran ding utus mu. Uli na ning kekang katapatan, perusan mu ku. Anggang ngeni ing sabla atyu, uling ing iti utus mu. Pablasang ing sabla-sabla, keka lang talasuyu. Ginu, anting sala, paras mu kaku ing bendisyun mu. Aku talasuyu mu ku, dinan mu kung kabiasnan, ba ku lang aintindian ding kekang tuntunan. Babie sala karing tau ing pangapalino ring kekang amanu, at babie kabiasnan karing alang balu. Ginu, anting sala, paras mu kaku ing bendisyun mu. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ita ngan pu. Pasalamatan da ka, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, uling pepakilala mu karing taung musmus ding misteryu ning kayarian. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik lang masaya ding 72, at ngarang sinabi king Ginu, "Ginu, pati ding demonyu memintu la kekami uli na ning lagyu mu." Nganang Jesus karela, "Ikit ke i Satanas antimong kildap a menabung ibat banua. Makiramdam kayu, dinan da kayung kayupayan damusak ubingan at alakdan at migit king upaya ning kasalang, at alang nanumang makapanasakit kekayu. Dapot e ko magsaya ngening ding marok a espiritu mamintu la kekayu, nune tumula kayu uling ding lagyu yu makasulat la king banua." King oras mu ring ita, mikatmuan ya i Jesus king tula, uli na ning Banal a Espiritu, at nganang sinabi, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka, uling pepabalu mu karing e megaral ding bage a selikut mu karing biasa at megaral. Wa, Ibpa, iti depat mu, uli na ning tula mu at kaburian. Pigkalub na ning Ibpa ku kanaku ing sablang bage. Ala metung man makibalu nung ninu ing Anak, subali mu ing Ibpa. At ala metung man a makibalu king Ibpa, subali mu ing Anak, at detang buri nang pabaluan ning Anak. Kanita belikdan na lang Jesus ding alagad na, at nganang sinabing lihim karela, Kapalad da ding taung manakit king akakit yu. Dakal lang propeta at ari ding mignasa manakit king akakit yu, dapot e ra ikit, mignasang damdaman king daramdaman yu, dapot e ra dimdam. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Piesta nang Saint Therese of the Child Jesus, ngeni ing mibansagang Little Flower of God, ing sampaga nang malati ning Ginu. She was small, small in size as well as small in value. Pati bie, makuyad ya bie, malati ya pabelu. She died at the age of 24. E no kalupa ring aliwang santu. Kalupa na mung Saint Francis Xavier, she did not traverse the seas. And e no kalupa ring aliwang santu, kalupa nang San Ferdinand, she did not rule a kingdom. E no kalupa ring aliwang santu, kalupa nang Mother Teresa, she did not head a community. She is lowly, hidden, unknown, little. Nya, para kareng yang malati, ing kekatamung piesta ngeni, kalupa nang Carmela Ann, kareng Trudis Liit. Pero wag niyong hamakan, hamakin, e yu hamakan reng Trudis Liit. Uling i Little Flower of God, i Saint Therese of the Child Jesus, meging bantug ya ing spirituality na, ayausan na the little way. Ing paralan na kanu ning kabanalan, kapamilatan na ning littleness, being little. O, len yu na, being little, dalan ne pala ning kabanalan, makapagbanal ya pala ing being little. Nanung tuturu nang kabanalan ning pagiging malati? Neng kanung malati ka, ing sabla maragul. I have this kind of realization. Neng malati ka, ing sabla maragul. Every time ating election, every time magboto ku king elementary school mi. I can still remember, inyang grade school ku, king lawe ku kanita, ketang gulut na ning lote ning kekaming elementary school, asne king kalawak, asne king kalwalas, asne king kalaut, itang potang lalon me, balamu, it's so difficult for you to reach the other end. It's so difficult for you to encompass itang buu nang lote, asakupan itang buu nang lote. Ot ngening maragul na ku neng magboto ku, ot paintunan ku itang malawak, itang malwalas, itang malaut. Ot ala na. Yeah. Ot balamu ing elementary school mi melati ya, which ali ne man. Balamu mig-shrink ya, which ali ne man. Balamu me-scoop ya, ali ne man. Potang lalu ke itang bakud inyang malati ku na as na king karayu, ot ngeni, balamu abutan ya mu keng gamat ku. E kaya, uling meragul na ku. Inya, melati na ku lawe. Melati na ing egana-gana king lawe ku. E kaya, malati ku kanita, inya pin ing sabla, maragul king lawe ku. Neng malati ka, ing sabla maragul. Ing sabla as na king kaulaga. Ing sabla makapagmulala. O, yan ing makapagbanal. Agyang sampaga yang rosas. Agyang obra ya king kusina. Agyang ing sakit a kang Saint Therese dinug pa. Ot akakit nong maulaga. Ot akakit nong maragul a bage. Ot akakit nong makapagmulala. Ot akakit nong makapagbanal kaya. Ot akakit no reni siwala no ning Apung Ginu kaya. King letra nang Saint Therese, e na ikit malati ing sabla a makapaligid kaya, nune ikit nang maragul ing sabla. E na ikit alang kwenta, alang ulaga ing malati, nune agyang malati, maulaga, makapagmulala. Which is in contrast, sometimes in our smallness, neng kai pati ing akakit tamu, as na king kalati. Kalulu na ku, sakitan ku pa, obra nang obra. Malati na ka, malati pa ing lawe mu keng malilyari king bie mu. Not to Saint Therese of the Child Jesus. Kalulu na ku, pero I am blessed to see a beautiful flower. Makanyan ya kanu i Saint Therese. Itamu potang mangadi tamu king Apung Ginu, ing pangadi tamu, "Lord, milako na pu sa ing sakit ku. Lord, kumayap na ku pu sana." Let us pray for the speedy recovery of. Let us pray for the healing of. I Saint Therese kanu, e ya makanyan pangadi. Ing pangadi na ketang kayang tuberculosis, "Lord, thank you keng kanakung tuberculosis. E ne papalako, e ne papaulu." Uling akakit ne ining sakit na, not a punishment, not a burden, not a parusa, nune pampabanal ya kaya. I long to see the day when deng papamisa, e la magpamisang speedy recovery. Pamisa la, e pu sa milalako ing sakit ku. Gumrabe pa pu sana ing sakit ku. Lala pa pu sana ing sakit ku. Atin kaya kekayung makanyan? Datang kaya ing aldo makanyan, itang sakit yang magpasakit pero akakit meng makapagmulala? Akakit meng maragul. I guess it will never come that day. Angga keng milako ku keng 2025. Istung ating pepamisang makanyan, barayanan ke pa. Lala pa pu sana ing kanakung sakit. Bang kanita lalu kung maging banal, Ginu. If this is the way for me para maging banal, lala pa pu sana. She sees work, not pagal, not burnout. Again, pampabanal. O, yan ing panagkat na kekatamu ning piyesta nang Saint Therese, the little flower that Trudis liit of God. In our smallness, in our littleness, in our lowliness, akit ta na sana ing sabla maragul. Kalupa na ing akakit nang Saint Therese, the little flower of God. Talakad tamu. Ginung Jesus, kapansin-pansin dili king Indung Birhen ya pin ing kasalpantayanan, uling maniwala ya tegulaling nung lubus keka ing pamiisip na amanu at dapat. Ngami ngening manalangin, Ginu, pakiramdaman mo ring keka mamaus. Ginu, pakiramdaman mo ring keka mamaus. Ginung Jesus, maralas king kekang ebanghelyu, aduan mu ing kekeng kasalpantayanan. Bustan mung mirakayanan kami king e maugun nang kasalpantayanan ning banal mung Indu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring keka mamaus. Ginu, bina ming pigmulalan ing kasalpantayanan ning kekang Indu, inya ausan mi ya namang kekeng Indu. Pagkaluban mu keng lugud, ban atagulaling mi ing kekeng sarili keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ding keka mamaus. Ginung Jesus, nasa mung mibate karing propeta at apostol ing kasalpantayanan mi. Atukyan mi sa ing bakas nang Indu mu a menalig kang Juan a apostol a nung kenu me pigkatiwala. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring keka mamaus. Ginung Jesus, tetakan me ing bayung kasunduan king sarili mung daya, a king mayuagang paralan, atyu naman king balang Eukaristiyang pagmasusyan mi. Ipagkalub mu ing grasyang maging tapat ke king pamakirake king metung a tinape at metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ding keka mamaus. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da di Sardas at i Luz Medina and family, ing kapasalamatan da ring kekatamung apostolado ning panalangin, ing kapasalamatan nang Jonel Pamintuan at i Regina Marie Ibarra. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday, i Rosita Santos, Rosette Ambrosio, at i Erickson Asuncion. Ipagkalam na sana ning Dios ing special intention da ri Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Ozelito Garcia, Jerwin Uliege, Dick Galang. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery di Among Raul de los Santos, Remilio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dayrit, Eleanor Ventura, Walter and Irene Autencio, Nida Villanueva, para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Razon at king pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, at iuli no sana king kayarian na ding kaladua da di Manuel, Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Amado de Mata, Merla Mangalus, Siriaco at Rodolfo Toledano, Marian Ocampo, Victoria Pamintuan, Emiliano and Nieves Zablan, Jose Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Ricardo and Josephine Caballa, Ramon Senior Ramoneda, Felicidad Reyes, Mary Grace Sabado, Gloria Malig, Felicitacion Guillermo, Dominga Benco, Conrado Senior Garcia, Leo Vigildo at Uliana Sibal, Laiven Magpok, Soledad Barbosa, Mario, Carmelita at i Carmela Nagum at i Leonardo Supan at ding kaladua king purgatoryo. Detang alang makaganaka karela. Panalangin tamu mu naman ing kekatamung sariling kaligtasan laban king COVID, ing kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID, ing speedy recovery da ring sablang ating COVID kasalukuyan, at iuli na la naman sa king kayarian na ding sablang kaladua da ring miangu bie uli na ning keka pandemic. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring keka mamaus. Ngeni aduan tamu ing kekatang sariling kapagnasan. Ginung Jesus, binie na ning Indung Birhen ing sarili na at ing sablang atyu kaya ban apagsilbian na ka kambe ning alang kupas a katapatan. Pagkalub mu kekami iting grasya, manwala keka, antimo ing gewa na ning Indung Birhen, ban asuyuan at aluguran da ka at ding para ming tau. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, pupurian mi ing makapagmulalang dapat ning kekang grasya, kapamilatan nang Santa Teresita, nung makananu mung ketula ing pamipatutung inangpang na, ikatula mu naman sanang tanggapan ing kekaming kasuyuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristo a kekaming Ginu. King aldong iti, parangalan mi la ring kekang santu a mitagulaling king bie ra kang Cristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing papakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti pa king yatu, karing kalam ning tutuking bie. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngening kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, kakatas-katasan. Osana, Osana, kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Osana, Osana, kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekaming gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Ini Pigaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami mantang pang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, kambe ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie, tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ring miangu bie a panalangin mi kaniting misa. Pakaluluan mu ke ngan, pakaluluan mu ring kapatad ming apostolado ning panalangin. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ing mikakametung ta king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot bigkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. magbalik lub, turu ya ing Dios lamang sa atin a kaloob. O Inang mahal, narito kami, awit-awit at Ave Maria, at dalangin ang bawat pamilya'y kapayapa't pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin na awit-awit ang Ave Maria. Puspusan ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal. Manalangin tamu. Talakad ta. O Ibpa ming malugud, king upaya ning kekang lugud i Santa Teresita ning Niño Jesus, inumpang nang lubusan ing sarili na keka, at menalangin ya para king kaligtasan ning kabilugan a ketawan. Mananu na sanang ding sakramentung tinggap mi, katmuan da kami king lugud at pagdala da keng kapatawaran. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makaslag ya pu ing aldo, e pu mumuran. So, makapag-offer tang flowers ampong candles keng Indung Birhen, keta king grotto. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa midaun ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.